uZolani Tete obeke yi-2-time world champion kwisayidi lebox abafowethu hayi imbethi inqindi bengakudubula ngenkunzi yenqindi uyovuka kude uduyuliwe bafowethu. Lento ivakala nge-21 ka-August 2026 into yoba uthe ejonge net kwigate yakhe engahambi yedwa ke phofu hayi kwavela abantu uthe sekezama umntana omntu ukubaleka ezama ukunyanzelisa kwa imoto lena ngoba ingathi bekelinde ubigate ivule sekezama ukuyihlokohlela nje ukunyanzela ubimoto ingene hayi zafika ezizamdubula bafowethu. Iyavakala into ethi ngathi amapolisa wethu noko kukhona abantu ababini sebebabambile in connection of ukudubula kukaZolani Tete. uZolani Tete ngowase Eastern Cape bafowethu kwiside la kuGompo eMdantsane. Hey bafowethu xa kuyimdantsane bafowethu amapolisa wethu ayacela ndake ndeza nayo ivideo ethi amapolisa ase-Eastern Cape athi acela izinja. Inhlobo le yezinja ke ngo-German Shepherd zininzi nje andazi into emncane ngezinja because bafowethu andidibani ncam nazo andivani nezinja azindithandi nama ndizithandi ndandike ndayitsho lento hayi bakhona bathi ngoba ngoko kwakusese-Eastern Cape yayisadinga ezoja ezo yakhona into ethi hayi bazawufuna ukuyokwelusa ngazo yonke nje lo ndiyakhumbula nje kujokhwa nje ngento efana leyo bafethu mose amapolisa wethu siyawabona ngoku ayazama. Ene ngoku ayomapolisa wase-Eastern Cape wodwa athi acela izinja iprogram nje ukubonakala into yoba izawuba nkulu and izawuba national. So abantu abanezinja enabarhalela ukuncedisana namapolisa wethu bafowethu siyababona bayazama noko ngoku bathi bacela izinja. Nansi i-information yakhona sengathi umphefumulo kaBhuti Zolani Tete ungalala ngoxolo bafowethu. Into nokwenza nobugulukudu singayekinye bafowethu ukuthandaza into yoba ize ibe iyaphela. Siyarhalela ukuphila ezweni apho sizazibhaqa siphephe khona bafowethu because kuyabonakala into yoba impilo yomuntu nje ngokuphanyaza nje kwelihlo bafowethu singavuka kusasa kuthethwe enye into. Makalale ngoxolo Bhuti Tete. Emhlabeni